Minta maaf ya. Ngono. Pokoknya nyong ora kepengen ngerti diganti titik. Sana, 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 sana. Priwe? Sana, sana. Gua mau beli bubur ya. Bangku gua nih. Gimana sih? Ya saya harus bagaimana lagi? Saya kan nggak tahu. Ya nggak bisa Kalau dong. itu penipu. Lah, nyongnya kan jadi saya ditipu, jatuhnya saya ditipu. Tapi situ udah nipu. Ah, Wah, Lah, mangkoknya nyong jadi pecah. baru balik. Ekspresi, Pak. Silakan masuk, Pak. Lagi, Pak. Waduh. Aduh. Ah. Lu kameramen apa lomba balap motor? Oke. Sekali lagi. Kurang kencang. Agak ngonek. Hei, mancing maniun. Apa? Apa? Begitu maraknya motor sampai pencurian motor pun ikut jadi marak. Ada yang mengambil dari parkiran, ada yang terang-terangan mencegat atau yang disebut begal. Ada orang saking takutnya punya motor, takut hilang, sampai dibawa ke tempat tidurnya. Alhamdulillah. Halo bro, Kopi aja. Bukan Kang Bubur. Oh, enak aja, mentang-mentang bawa motor. Taruh, Hmm? taruh. Ini lagi nungguin mau beli makanan. Mm-mm. Mau beli apaan? Bubur. Kang hijau. Kok kacang panjang? Masa kacang panjang sih? Lu pernah nyobain kan? Belum. Itulah. Ada. Nggak ada. Gimana mau beli? Lah iya kan coba-coba. Kacang panjang Iya, pakai santan. Itu jadinya sayur lodeh. Enggak. Bukan sayur lodeh. Nah, ini gua Sayur kagak masak. lodeh. Gua kagak. Lodeh. Gua kagak masak. Bukan ludeh. Makanya gua jadi bingung. Tadi Kenapa? Kang Baso lewat, Terus gua mau beli nggak dikasih. kok nggak dikasih? Di bawah gerobaknya doang, dagangannya kagak. Waktu pikun loh. Gua kan orang bingung yang dagang. Ini negara tambah lama tambah bingung, jadi orang pada banyak yang sakit. Apa-apa mahal. Sekali orang mau usaha nggak ada modal nih. Iya. Katanya modal dengkul, lah kesian dia nggak bisa jongkok. Dengkulnya buat modal. Baru terus motor. Wah, ini. Hah? Ini pacar baru dapat kemarin. Cariin dong. Hah? Cariin gua. Deh, cari sendiri. Enak aja. Temen minta tolong. Deh, lu minta tolong. Sorry ya, gua nggak bisa nolong lu. Ntar suatu saat lu minta tolong sama gue. Gua nggak butuh pertolongan lu. Nggak butuh. Lagu lu. Rambut lu kayak semut rang-rang. Sembarangan. Cewek mana yang Pacar juga gue liat gonta-gonta lu. gonta-ganti, gonta-ganti. Sirik ya kamu ya? Bukan soal sirik, namanya kita bekawan. Iya iya. Makanya cari sendiri dong, Kita kan jangan aturan. longo aja. Iya, akhirnya. Katanya mau jalan-jalan. Jadi nggak? Yuk. Ya kemarin sore kenalan. Pacar lu baru terus. Ya iya, makanya gue cariin dong. Sorry ya, cari sendiri. Ntar lu suatu saat lu minta tolong sama gue. Kan Kan gue bilang, gue nggak butuh pertolongan lu. Gue bisa sendiri. Ah. Oke, dah lu, Lik. Lu sombong lo, udah kecil nggak usah diam kayak dadu. Awas tuh. Ah, mau kamu yang bawa apa aku yang bawa? Aku dong. Iya sih. Dia bawa. Neng. Sini. Mbak naik. Memang udah lama ada pacaran? Belum? Belum lah, Oh belum? belum. Masih baru. Baru kenal. Dia hidupin motornya Mbak. Ayo Bang Argo. Iya, siap sayang. Motornya bagus banget ya Bang Argo. Mana? Sih, mau ngapain? Gue beli bubur. Oh, beli bubur itu naik siapa? Oh, jelalatan aja Bukan jelalatan, gue numpang doang ke depan. Pegangannya kenceng dong Bang. Iya tadi. Huts. Oh. Huts. Oh. Ada. Bang. Ada. Tolong. Makasih. Bibir lu. Kayak bukaan botol. Tolongin ya, Kak. Lu berobat di dukun kata Rapia. Seadanya. Hah? Seadanya. Apaan? Ini yang kita lagi ya. Hah? Seadanya. Nggak ada lagi angan gigitannya. Tolongin. Apa sih lu maksudnya? Main drama apa-apa? Tolongin, dah tolong. Tuh begitu bibir lu tuh. Hah? Jorok. Tolongin, motor. Tolongin? Iya. Gua nggak butuh pertolongan lu. Dengan. Biar temen juga masing-masing aja. Ayo tega kali kagak. Ah, pokoknya masing-masing aja. Lu potong nih. Tadi ada di sini. Orang gua Motor ya kabur sama tiga yang tadi. Saya tangannya banyak, kayaknya dicorongin. Iya. Kok inyo kenalin karo Yayang inyo. Oh iya boleh, boleh. Yayang. Lah, Yayangnya lambene kepriwe kon jador kaya kowe? Habis nyipok kontainer. Ini yayangnya. Iya, Yayang inyo. Yayang inyong kenalin ke karo kakang inyong sekang Korean. Habis makan tawon ya? Geser. Emang modelnya begitu. Lu kayak ke pintu busway geser. Lah kan kakang inyong mau duduk ning kene. Masya Allah, serem banget tuh. Iya ya. Itu berapa jahitan, Dek? Enggak, ini nggak dijahit langsung obras. Yayang. Iya, Yayangnya jorok masa ngiler ngeces. Iya. Ini keren tau. Muka lu kayak lambang. Yayang. Inyong mau ngambil motor Inyong, Ya. soalnya Inyong mau ngajakin jalan-jalan kakang Inyong ke Mau mana? muter-muter ke Taman Komodo. Lah kok Komodo sih? Apa sih? Komodo gigal. Wah, dibawa. Dibawa ame Yupo. Dibawa Yupo. Lu sih. Yayang aja nangis orang Inyong emang. Gua nggak nangis saya. Iya. Cuma kesakitan makanya. Oh, sakit. Bantu tolongin sama ngomong. Tolongin, Iya, tolongin, yang Mas. Masing-masing aja. Motornya. Yayang. Tolongan. Inyongnya lagi ngomong gak dirungok kena. Iya sih, itu kayak kok lu. Apa sih ngomong apa sih? Terhilang. Apa? Motornya hilang. Apa? Kenapa? Hilang. Hilang. Main-main ada, Bu. Kayak apa, Pak? Itu ngapa? Enggak urusan lo aja. Jadi motor gua. saya pergi bawa tuh emang sih tadi saya akuin sama cewek. Ada modus lu, modus lu, macam-macam lu, kepret lu. Ngomong pakai. Iya, ini lagi ini kan lagi mau diusut. Saya minta maaf ya. Ngono. Kok kayaknya mereka pengen ngerti diganti Iya. titik. As, as, as. Sana. Priwe. Sana. Gua mau beli bubur bangku gua nih. Gimana sih? Ya saya harus bagaimana lagi? Saya kan nggak tahu. Ya nggak bisa Kalau dong. itu penipu. Lah inyongnya kan jadi Saya ditipu, jatuhnya saya ditipu. Tapi situ udah nipu. Ah, Wah, Lah mangkoknya nyong jadi pecah. baru balik.